Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Біліп жүремін, жазылуды осы видеоға лайк басуды сұраймын. Так, біз мына жерге кіреміз. Одан кейін мені үш нүктеге басамыз. Настройкаға кіреміз. Настройкаға кіргеннен кейін мені сигналы мелодия вызова деген бар. Мына жерде вибрация при вызове деген бар. Біз мына жерде өзгертіп без звука деп өшіріп тастаймыз. Мына жерде шорт тонда вот. Әрқайсы әртүрлі. О, батарейка сүрігі күшті бен. Тез-тез. Так, без звук. Сөйтіп, өзгертуге қосуға болады. Мен вибрацияны алып тұрсадым, себебі постоянно мен планшетім бір құлайтын жерде болады да, мен қорқам, ол бұрғыласа 600 граммдық зат құласа тасталған шығады. Сондықтан алып тұрсадым, асыз өзіңіз бана вибрацияның неше түрі бар қарап отырған. Тез, мынау тез, өте қысқа, жай, обычный, жүрек түрінде соғады, тикток түрінде соғады. Валтс деп аудармасын білмедім, зигзигзиг деп соғады. Ал сіздердің сұрайтын зиг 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 деп видеоның астына подписаться на басып лайк басуды сұраймын.